ကဲပြောကြပါဦး။ဘာဒီမှာမှတ်မိကြပြီလားစင်ပြေကြလား။ပြေပါတယ ဒီလိုရောဆရာတော်တော်ကိုအဆင်ပြေပါတယ်ဒီစာကျွန်တော်တွေသင်ရတာလဲတော်တော်မှတ်သားစရာကောင်းပါတယ်ကဲဆရာပိတာတောင်ပေါ်ဆိုတော့ဘာမှမိလဲပြောပါဦးဆရာပိတာအချက်ခံပြီးလုပ်တယ်မသိ6နေပဲစိုးနေဟုတ်တယ်တော့ချောင်းဆိုးတယ်ခွေးလက်တလုံးအဖျက်လေးတိုးချင်မှန်ရတဲ့ဆက်ပြီးတော့ဗာမြနေဘောဝင်မြပါအောင်ကျွန်တော်လည်းနေနားလို့ရအောင်ဒီချာထက်ကလာလုံးမှာလုံးမှာမိတော့တာโอเคซิสเตอร์โรซาลีบามามิเลยแม่บ้าเปลี่ยนเปล่าไปบ่าวဟုတ်တယ်ซิสเตอร์โรซาลีอัตตาบ่จ่าตลอดจ่านี่บีอ๋อเสียต้องซ้อมตะคูอ่ะเลยเสียจังหวะคนละนายจอมาตัดแล้วเป็น7นายทุกขานี่มาตัดสอตะคูเว้ยมีไนตาตะคูอ่ะก็ก็เราโหอสไม่มีอูအဖျားဆုံးလေးပဲရေးရသေးတယ်ဟုတ်ချက်နဲ့ချက်နဲ့ဟာလေပြောရမလားပြောဗောဟာအတန်မကြတာကြာပြီပြောဟိုဘယ်ကနေမထုတ်တယ်လဲအရင်ကြာပြီစစ်စတာကတော့ခုထွက်နေတာလို့ဒရင်းပတ်ကြောက်963ဒီဇင်ဘာ9ရက်နေ့မှာပုံမှန်ဒီဟိုသူထုတ်ပြန်ခဲ့တဲ့အစားဆိုတဲ့ဟာလေအဲဟုတ်တယ်ပိုရမင်းဂျော်ဘော့သ6ဟုတ်ကဲ့အမဟိုအဒီစာချွန်တော်အရာပေါ့နော်ခေကာလမှာပေါ့နော်ဒီကက်သလစ်အကက်သလစ်အဟိုပေါ့ဘာရာဝင်နိုင်ဟာပေါ့ဘလို့သာသနာပြုရမလဲဆိုတာပေါ့နော်အခြေခံဥပဒေကိုသူကထုတ်ပြန်ခဲ့တယ်တဲ့အချက်နှစ်ချက်အဖြစ်ပေါ့နော်ပထမတစ်ချက်ကတော့ကက်သလစ်ဘာသာဝင်နိုင်ဟာတဲ့ဒီကမ္ဘာမြေကြီးကိုပေါ့အပြင်ကြီးစွာဖြင့်ညင်သက်ဖို့ပေါ့နော်တွင်တင်ပေးတယ်တဲ့ဒုတိယတစ်ချက်ကဒီကက်သလစ်ဘာသာဝင်နိုင်ဟာတဲ့ကမ္ဘာကြီးနဲ့ပေါ့နော်ဟိုတွေ့ဆုံစကားပြောနိုင်ပြောဖို့ရန်အတွက်ပေါ့နော်အချက်နှစ်ချက်အားဖြင့်တွင်တင်ပေးတယ်ဆိုတာကိုပဲမိခဲ့တယ်ကျွန်မနံပါတ်3နံပါတ်3ကအဲ့ဒါအဲ့ဒါဆက်ဆက်ဆက်နံပါတ်3ကလူသားတွေပျော်ရွှင်မှုပျော်လင်းချက်ဝမ်းနည်းမှုတွေကိုကက်သလစ်ဘာသာဝင်တွေကအထူးအာရုံပြုရန်တုံ့တင်တယ်တဲ့ဟိုဆရာကျွန်မအဲ့ဒါလည်းမမီဘူးလေပြောချင်တာအဲ့ဒါလေးပဲမီခဲ့တယ်ဆိုတော့ပြောပြရမယ်โอเคโอเคဆက်ဆက်မေးခွန်းတွေကိုစောင့်နေတော့ဆက်ဆက်တစ်ခါကကြည့်မေးလိုက်ခါတဲ့ဟိုဆွေးနွေးလိုက်ရတာရေးဒီပိုင်းတော့မနေတော့ယူရပါလေဟုတ်လို့လားဟုတ်တာပေါ့ဒီစတာရိုဇင်းကကရင်မှာတော်တော်လေးအခက်တွေ့တယ်လို့ပြောကြပြောနေတာပဲစတာရိုဇာလာဟုတ်တယ်မီးနဲ့ပြတ်တယ်လက်ရေလက်ပြတ်တယ်လက်အကုန်ခက်တွေ့တယ်ဆိုတာကနာပါဆရာမြတ်သုလတ်လို့ဘော့စ်တွေရာရှိလို့ရှင်မိဆက်တို့ကလို့အလူပေးပါလို့အလူတောင်းခံနေနော်ဟုတ်လားဟုတ်တယ်ရတယ်တို့ကြောင်းစားတွေစုပြီးဝယ်ပေးမယ်သူစီကိုသူတို့စီမှာတားဆင်းရဲဆင်းရဲတယ်လို့ပြောတာပဲโอเคပြန်ဆက်ရအောင်နော်ဟုတ်ကဲ့ပါဆရာကြီးအဲ့တော့ခုနပဲရောက်သွားပြီလဲဆိုတော့ဟုတ်ဆိုတော့ဆက်ပက်ပက်ကောကွန်စတီကျူရှင်းကိုပြီးသွားပြီလေဒီကိုပြီးသွားရင်အဘယ်လဲကောဒီယံပြီးသွားပြီတော့ခုတော့ခု
Gaudium express masrushin gongsin mai ma number 4 ja yi. I don't know no jana ga ro lumen gentium. Lumen gentium. Lumen gentium. Lumen gentium. The lumen gentium sura ga ro la dis ga phi phi ro english lo ga ro light of the nations. Light of the nations. Tai nan ga mya yi a lain do. Di sa chong do go ro ya sa chong do mo ba u tro na mi na ma di. Kwe si bo chi ga u ri. Upri go ro ya ha min ji po lu 6 ga be November 21 ye ni 1964 ma pya than khe le bo no. Awa Pop dura. Well, John, what the six bed? No man, just you are as a sort of token. I will not. Hey, อ่ะซ้อซ้องทุบเปลี่ยนเนี่ยซะจุนอ่ะซ้อซ้องล่ะฮล่ะหอดดิโอ ဒီဟာကဘာအကြောင်းကိုဒီစာချုပ်တော့ဒီကွန်စတီကျူရှင်ဘာပြောလဲဆိုရင်ဒီကွန်စတီကျူရှင်မှာအခန်းရှိခန်းရှိတယ်တဲ့အဲ့ဒီအခန်းအားလုံးဟာ အတင်းတော်ရဲ့ပါပေးရတော်ရဲ့နည်းနည်းရအချက်တွေကိုဒီသာဖော်ပြထားတယ်The church လို့ ခေါ်တော့သာသနာတော့ဒါဟုတ်အတင်းတော်ရဲ့နည်းနည်းရအချက်တွေကိုဒီကဖော်ပြထားတယ် And the mystery of the church came into being because God created us in his image. Bapilo Atindo and Nenea Chetugo Tondiana Leso in Atindo and Nenea Chetu Hare Bajidema Tishidare Bapilo Tishida Leso in Payaga. Ludario, do ye bon tran a die? Can sing a dread pibare. Jambio me Ateno e nene a chemia tishila chinha. Piad kinga, general Ludario, do ye bon tran a die? ພັນຊິນຊິນ
Now the car, Tune to all, Geno do go, Han Sinta Chin. Sarah, two a pondra, General Pansin there, not a car, Tune to all, General Pansin, a blue Pansin as well, Tune to Pansin there, Daddy a checkaro, to go rango ga. Tru go to sima si yon si bi ro Okay kula wen yo Hao ba le Dematik ga lu da dwe si yon ya tu yon chin ba de sin da ma hon the a thi wo chwe kho la khe de bo no me tu ko ra me no a sa ne pyan myo me no အတင်းတော်ဤနည်းနည်းအချက်များတည်ရှိလာခြင်းသည်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုရင်ဘောနော်ဘုရားသခင်ကကျွန်တော်တို့ကိုသူ့ရဲ့ပုံတရားတိုင်းဖန်ဆင်းခြင်းနံပါတ်နှစ်ကဘုရားသခင်ကကျွန်တော်တို့ကိုသူနဲ့တူအောင်သူ့ပုံစံအတိုင်းဖန်ဆင်းခြင်းနံပါတ်၃ကကျွန်တော်တို့အားလုံးကို Tu si ma su yong se chin zhong pi ba le. အဲ့တော့ပြန်ပြောမယ်ဆိုရင်တော့ဆက်ပြောမယ်ဆိုရင်ပေါ့နော်ခရစ်တော်ယေရှုကိုယ်တိုင်ကလည်းပဲဒီဖျားရဲ့နိုင်ငံတော်ကိုသူ့အနားမှာရှိတဲ့တပည့်တော်ကြီးများကနေတဆင့် โอเคจ้ะล่ะนอกจากครับเสียโอเคอะคุณน่ะน้อมส่งไปล่ะซิสเตอร์โอเคน้อมส่งไปก็รอเยซูคริสต์တော်ဖျားဟာခမီးတော်ဖျားဤကောင်းကင်နိုင်ငံတော်အကြောင်းဖျားသခင်ကောင်းကင်နိုင်ငံတော်အကြောင်းကိုသူရဲ့တုန်တင်ခြင်းနဲ့ His teaching and preaching. Tundin,
preaching so re ho byo chin ga ro ho la cha chin lo cha ma cha chin ni ya le da mae ho sa shi da ho le chi chin ya ro tu ye tabi ro ri wo de cha tin bi le no so tu ye tong tin chin ne ho byo chin a phin tu a na ma shi do tabi ro ji mya wo Sinon, souci c'est Kébima. Souci c'est Kébima. Attendo, y a nene à Chedugo. Tenorogo. Pia Kede. Nene à Chedugo. Tenorogo, Pia Kede. Ludario, Pia Kede. Thank you, Sia. Okay. So there are constitutions, Benakule? Legu. Okay, Barry Rong. Constitution of the Sacred Liturgy. Constitution of the Sacred Liturgy. Not a car, there are The Lord of the Nations. Deo Gaudium Spes. Gaudium Spes. Spes. Okay. Era constitution bena khu shi le so yin le khu shi de. Eh le khu ma number 3 ka ro Sacro Santum Concilium do khore. The constitution, constitution of the sacred liturgy. Now, constitution on Lumen Gentium. Light of Joy the nations. And hope. Dei verbum. Dei verbum. The word of God. Look about the Now, some got all Caudium aspects. Enjoyment and hope. In the church, the church in the modern world. In the Kala Tema Shido, Tadnaro, Lure, Hidara Shido, Drupu Ravono. Okay. Todo Liro, Uno Sare. Oh, my, I say, eh, Daria, I don't know. No one, but he get the dog yardy, eh? Tinia. Well, Sergeant, I need to know. I need to tell you that. Oh, my, what? Tinia, Tinia, Harry, and Yanny, giant slave, the movie, Babby, no? Okay, well, Slide, Yarrow, Pipine, Knahana, Yola, Lima, no? Yeah, but eh, Daria, I told Harry, General, you cheated. Yeah, but I'm missing a city, Major Bow. Is a machine away? Conley, a jolly little project of a mobile. Allah, my darling. Hello, everybody. I have general lady, Sergeant Roy, Vatican II, sir, or Char, eh? Vatican II, everybody, but it's on the dials, so let's know me, Ale. เออเตนจ้าละเนี่ยแท้มาดิคอนสติทิวชั่นนี่แหละเออเตนละบ่เนาะคอนสติทิวชั่นเนี่ยปัดแต่เนี่ยญาติไอ้คอนสติทิวชั่นสุดแล้วเนี่ยมาแล้วภพสิบุญชิงกับอุบัติอุบัติผิดเด้ภพสิบุญผิดเด้อฉิงกับอุบัติผิดเด้ไอ้ฉิงกับอุบัติโหจรเราอะเต็นเนาะมะไล่นามะเนี่ยมะดูมาเปลี่ยนกล้วยไม่อยากตัวอุบัติเลกูบ่เนาะอะไรเอาเลยตื่นกล้วยยาเด้ไอ้อุบัติสุดแล้วข้องเส้นนี่เว้ยสาจุนเนาะอ่ะบาสาจุนเนาะสุบิเปล่าเนี่ยแท้มาอนิจจาละดิส
ပါကြောင့်လုတ်ခဲ့တယ်ဆိုတော့အရာတွေပါကြောင့်ရေးသားခဲ့တယ်ဆိုတော့ဟာတွေပြီးတော့မှဒီအဲဆိုဖီယက်ချက်ကလည်းယူယူဟိုပုတ်ရဟမင်းတိတပါးအနေနဲ့ဆိုဖီယက်ပြီးတော့မှအဲပြတ်ထမ်းခဲ့တာမဟုတ်ဘဲနဲ့ဟာကာဒီနယ်တွေဆရာတော်တွေဘုန်းတော်ကြီးတွေလူပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုယ်ရည်နဲ့တိလာရှင်တွေပညာရှင်တွေညီကိုအသိတော်ဟာပုဂ္ဂိုလ်တွေပြီးတော့တခါဟိုဘာသာရေးလေးမျိုးတွေကနေပြီးတော့
တွေဖြစ်တယ်လွယ်လွယ်လေး
Vatican II ma a siwe teo tu bong ga ti ja de ro pyo da ro lu ye 2625 yo 2625 yo 2625 yo te ma sia ro ji ga Akuna blog on a town choir and a sing I don't know. Oh, there. A town choir and a sing I out him. The Korean gangway, you gani la raga. I yell, she say. Now the car. The mapping has seen the car young Aya. Now the car. Taman Bada Wing. I yell, Lisa. Janagaro, Sierogi, Diva, Sierogi, Dugaro. Janet Kananga, Sierogi, Diva, ye do or no? Mully, Sierogi, I'm not even, no, I'll be doing the accuracy of it. Ah, hold it, hold it. Okay, channel do relay. Visa, she made you have a no. Dear, couldn't say Mugau, you know, send me. Holy, she said, I said, Lizzie, dear, could say, what? The mafia, she and I are yours, yea. Oh, I ala, eh? I ala, to know, have a more look yammy. To know, let the little an oro. Really? Aya, Aya, Lizzie. Chow yan eh. Nase. Chow yan eh. Nase. Nase. Chow yan nase pare. Chow yan nase zero. Chow yan nase zero. Natao ngau ah. Aku leshi ka babo ma. Leshi ta won ta song ne siaro pa bong ha. Ngaa song ne. Ngaa ya wun jishi ye. I don't know about that. Pana and I don't know. I want you see. But need any less here or there, pop on here. The rock. Talk on be the young. I don't want you. I am Joe. I'm a monsignor. I'm a bowler. Monsignor. Bob about monsignor's rock. Mosijozuraga, Wabebovia, Sierra, Letovo, Rabbi Sierra Zurado, do an ordination sheet, or not? Sierra Zurado. Can I know what they have done? Mosijo, Monsignor Zura, Mosijovo. Tamaras, Monsignor, let not lose a bada when you have Sierra, Sierra, Honu. Badri
Okay, Jaluri Bamio Mle, Cicero, Brother Ro, Chongdaro, Chongduro. Lele, we take city. About what, Louis, you never know. Do this since I am Diva, Twitch any. Oh, yeah, Mazia, Shiva, yeah. Oh, eh. Ibianirula. Okay. Peter, Peter, Bamio Mle, Sir Peter. Siapa hati siapa cinta babu? Eh hobi, sama pihon mana lo? Okey lah siapa? Simpila dia, tempila simpila. Simpila ni siapa? Babila ni ni bawa pihon bang, balik kong ni. Ini cawe sahun lu sih lo. Apa lu ayah buat kuiya berlu lu lo? Dia balik kong le, siapa dia? Ni bawa pihon bang jono, ni asih dong. ยังไงบ้ามากองกูล่ะกองเราเนี่ยเสียเบียร์เบียร์มาไม่จิ้วใช่ไหมโอเคโอเคจุดจุดน่าท้องพี่น้องดีใจเลยเปลี่ยนเลยแหละเนาะเสียงไวไปเลยมาตรงเนาะเพื่อนน้าอีเมลเลยมาตรงสุดหรอซาบัวอะไรสิ่งนี้ แค่เลยเสียมาแค่เลยสิบปีละเชื่อเสียงอ่ะโอเคโอเคอ่ะสวยเนาะอารมณ์คุณนายว่าไม่ได้แพงยาแต่สิบบาทไหมเนาะเออเสียงจะไม่ได้บุกองตัวมาสิโลบุกองนี่เปล่าไล่ใหญ่เนาะแต่ไม่เสียโอ้โหพี่โอเคโอเคอารมณ์คุณนายว่าโอเคโอเคเสีย